Abi biliyorsun benim bu hayatta bir tane korkum var. Nedir? Tavşan horlaması. Dürüst. Bu ne ya? Ha bunlar mı? Bunlar kader bozanlar. Ölecek olan insanları zorla iyileştiriyorlardı. Biz de ülkecek bunun kadere karşı gelmek olduğunu düşündük ve hepsini yurt dışına gönderdik. Şimdi hastalanan insanlar gelip burada sağlık dileniyorlar. Doktor Bernat, Doktor Bernat, gel kalbimi çabucak tak.